dan nikmat Islam. Walau keudeh keuadaan geutanyoe udeb lam keumiskinan, walau keudeh udeb geutanyoe dalam keupeudihan, kita tetap beriman kepada Allah, kita tetap beragama dengan agama yang sebenarnya agama, yaitu Islam. Uroe nyoe kejadian demi kejadian rela meninggalkan agama Islam demi sang kekasih tercinta Kristen. Rela meninggalkan Islam demi gaji yang ratusan juta untuk jadi pendeta. Demi meninggalkan, rela meninggalkan Islam karena alasan ureuëng Islam hai tem bantu lé sesama Islam nyang tem bantu ureuëng kafé. Ban mantong kejadian aneuëk Aceh nyang rela meninggalkan agamanya demi péng nyang dipeuhawa lé kafé Yahudi dan kafé Nasrani. Alhamdulillah, lewat perjuangan daripada gurée-gurée geutanyoe, geulacak aneuëk meutuwah nyan pat tinggai. Ternyata aneuëk meutuwah nyan tinggai Jakarta. Geujok lokasi bak Teungku Haji Uma DPD geutanyoe nyang na di Jakarta. Geujak seutôt aneuëk nyan geupeutamong Islam keumbali. Alhamdulillah, Teungku Samsul Bahri nyang pernah geutamong Kristen, uroe nyoe ka Islam keumbali. Kana bak dayah di Jeunieb, Ruhul Mudi Al-Aziziyah, pimpinan Abiya Ruhul Mudi, nyang sering neukalon-kalon bak Facebook, nyang neupakée surban, uk gobnyan panyang. Walau na beredar berita bahwa di akun Facebook Samsul Bahri telah kembali kepada Kristen dan dia mengolok-ngolok Islam, itu hanyalah akun palsu yang dimanfaati oleh orang lain. Maka, bak malam nyang mulia nyoe, teurimong geunaséh bak Allah ateueh nikmat iman dan nikmat Islam. Dilikot nibak nyan nikmat Allah bak malam nyoe nyang paleng hebat adalah nikmat nyang berupa taufik dan hidayah. I gob teungoh hai tem jak saho karena virus ini, virus itu, wabah ini, wabah itu. Tanyoe bak malam nyoe watée geubri lé Allah taufik hidayah. Hingga walau na instruksi han jeuet jak saho, tanyoe teutap lagée droe teuh. Ingat, alasan dumpeue jeuet. Undangan nyang tajok keu nyoe, tajok keudeh, tayue jak bak acara geutanyoe malam nyoe. Alasan ini, alasan itu, nyang keubeh buet hana taufik dan hidayah Allah. Dikala hana taufik hidayah Allah, hanalah keukuatan dan keumauan bak pribadi geutanyoe untuk tahadiri bak saboh teumpat nyang mana teumpat nyan ada manfaat untuk akhirat. Contoh, lakoe geutanyoe wajéb jak Jumat. Rumoh di sampéng meuseujid, tapi bak Jumat hana geujak. Nyan lakoe tanyoe hana taufik dan hana hidayah. Nyoe peureuté lakoe-lakoe beu-o dua uroe treuk meujadeh peunguman han jeuet jak Jumat, nyan lam uroe tarek gadée goe. Nah, lôn yakin di gampông nyoe hana lakoe inoe mandum gét. Saban ngon lakoe gampông jih si hana gét. Kemudian dilikot nibak nyan nikmat Allah nyang paleng hebat bak malam nyoe adalah nikmat kesehatan dan kesempatan. Nyoe wabah virus corona di rata babah ureuëng uroe nyoe kana. Ya hireuen lôn geutanyoe keu corona ya, keu ureuëng bi corona tandeng han. Keu gempa ya, meungungsi plueng dari rumoh jak duek bak meulasah ya keu gempa. Plueng di rumoh jak bak meuseujid peugét kemah ya keu gempa. Keu ureuëng bi gempa tandeng han. Keu nyang bi gempa yaitu Allah, tak pernah kita mengingat. Keu ureuëng nyang jok virus corona yaitu Allah. Ureuëng di sinoe kon ureuëng lagée ureuëng geutanyoe, yaitu Allah. Tapi hana ya keu Allah. Nyoe uroe nyoe sibok virus corona, ya keu corona keudeh. Seumayang luhô tan bak babah ya corona. Kolor na nyang paih corona. Nyoe malam nyoe mantong geubri keuseumpatan sehat lé Allah. Mantong geubri keuseumpatan udeb geubri lé Allah. Mari nikmat sehat dan nikmat udeb nyang neujok lé Allah tasyukuri. Bagaimana jalur mensyukuri nikmat Allah? Tapakai nikmat bak jalan nyang Allah galak, itu syukur akan nikmat Allah. Malam nyoe sehat geubri lé Allah, na dakwah tajak bak dakwah. Na pengajian di meuseujid tajak, bék tapusoh-pusoh meuseujid. Nyan tu lôn peugah mandum trok bak gulong-gulong amban lôn peugah. Nah, hai tu nanti dapat peugah aju, pintu peugah. Gula dega. Nyoe makna Nabi sehat, syukuri kesehatan Nabi Allah. Nyoe malam nyoe lôn peuingat bak droeneuh mak, abang lôn, kakak lôn, para pemuda, abu-abu lôn sekalian, nyang na meutuléh bak kalender tanggai lahé, buleuen lahé, thon lahé. Hana meusaboh kalender nyang meutuléh tanggai sakét, buleuen sakét, thon sakét. Meunyoe meunan sehat milék Allah, dan nyang geucok pulang lé Allah sah-sah saja. Dan neuingat, apapun yang terjadi pada hari ini karena kudrah dan iradah daripada Allah. Wa ma asabat min musibah illa bi idznillah. Han terjadi sesuatu meunyoe kon karena idin Allah. Apapun yang terjadi uroe nyoe, ka lheueh meutuléh lam ileumèe Allah. Si pulan, si pulan, si pulan, si pulan lagèe nyoe, si pulen, si pulen, si pulen, si pulen lagèe nyoe. Jadi, geutanyoe beumeutauhid. Ha, bak beutauhid-tauhid droe kok le ureueng lawét nyoe ka, tapi teuka corona ka hana tauhid lé. Ureueng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan, maka óh mantong neubi sehat lé Allah, pengajian tajak. Óh mantong neubi sehat lé Allah, majlis zikir taikuti. Óh mantong neubi sehat lé Allah, acara nyang na manfaat keu akhirat bèk tatinggalkan. Bèk singoh teuingat watèe keuseuhatan neucok pulang lé Allah. Meudaleh, biasa tanyoe meunyoe gohlom puasa, cukup ramé pesta lam gampông. Na undangan pesta bak aneuk kumuen, bak pak wa, bak pak cik, ha, bak cicik, bak wawak. Hai ureueng Banda Aceh kan kayak gitu ngomongnya, cicik, wawak lah. Ha, na pesta. Jadi, ayah aneuk miet tanyoe pih geu ulèe leumo teusuk neumeuta. Geupajoh tuleueng sôb leumo, tuleueng leumo geupiep-geupiep. Geuwoe u rumoh sakét ulèe, pareksa darah 280. Watèe darah ka 280, biasa na rosi likot. Ipicrok lé kolesterol. Bak tekongan kolesterol leupah ukeue. 300 kolesterol. Darah tinggi 280, bicah pembuluh darah keunong peunyakét stroke. Watèe ka stroke, dari gampông lam Banda Peukan, rujuk rumah sakit terdekat, rujuk rumah sakit hayeue keudéh kota Banda Aceh. Dari Banda Aceh rujuk Peneng. Woe Peneng duduek ateueh kursi roda, babah inggeng, ie babah tijoh meujém-jém. Baru diingat, "Ya Allah, malam nyoe na beuet meunasah, ya Allah. Adak meutiga lôn lagèe beurokon, lôn jak beuet, ya Allah." Adak meutiga, tem tiga maté mal dan ingat. Nah, inoe na lôn jak beuet mi. Ah, umi-umi na jak beuet. U malam uroe. Uroe, uroe, uroe malam. Peunoh-peunoh meulasah. Ulak-ulak, ha? U luwa meulasah, lam meulasah soe? Lôn yakin lôn meulasah lam Banda Peukan, sabé peunoh ureueng. Nyang meuseue gempa. Oleh karena demikian, ulôn maksud, óh mantong neubi kesehatan dan kesempatan lé Allah, bèk tasia-siakan nikmat yang Allah berikan. Di likot nibak nyan seulaweuet meutangké deungon saleuem, tameulakèe bak Allah beuneupeutôk keupada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari keubiadaban bansa jahiliyah keupada saboh bansa nyang peunoh akhlakul karimah, yaitu dalam saboh agama nyang jroh bak pandangan Allah, yaitu agama Islam. Salah ma'a salam kepada al sahabat beliau, kepada tabi'in, kepada tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin. Nyoe bala nyang paleng rayeuk teungoh tahadapi adalah leubeh rayeuk bak tsunami 26 Desember nyang pernah melanda Aceh 2004. Leubeh rayeuk bak gempa 7 Desember 2016 nyang menimpa masyarakat Pidie Jaya. Leubeh rayeuk bak banjir nyang teujadi 1 Desember di kota Jakarta. Leubeh rayeuk bak gempa nyang teujadi di Sukabumi siminggu nyang ka u likot. Leubeh rayeuk bak virus corona. Walau sibok ureueng ngon virus corona, peue treuk Teungku bala nyang leubeh rayeuk bak virus corona adalah hadis Rasulullah, "Mautul alim mautul alam." Meninggalnya para ulama, bumoe Aceh akan seupôt klam. Dua uroe nyang ka u likot, ulama geutanyoe di Peureulak, ayah di Leugeue neucok pulang lé Allah. Dari buleuen 11 hingga buleuen 12, bacut kureueng-kureueng bacut 10 droe ulama neucok lé Allah. Nyang peurtama neucok lé Allah yaitu Abon di Singgah Mata, Aceh Utara. Nyang keudua Abu Salim Lamno, nyang keulhèe Abati nyang na di Lamno. Nyang keupeuet Allah neucok Abu Abdul Rasyid Simpang Bungkok Samalanga. Nyang keulimong Allah neucok Abu Profesor Muslim, Doktor Muslim Ibrahim, Ketua MPU Aceh. Nyang keunam Allah neucok sidroe pimpinan dayah nyang na di Samalanga, mertua daripada Walid Nu, Ummi, pimpinan dayah Putri Muslimat. Kemudian nyang ketujuh, Allah neucok sidroe Abati nyang na di Blang Tufan. Nyang kedelapan, Allah neucok Walid di Simpang Dama, Aceh Utara. Kemudian nyang ke-10, Allah neucok sidroe Abu nyang na di kilometer 33 Jalan Bireuen Takengon. Beliau adalah alumni daripada Labuhan Haji. Walau beliau hana dayah, tapi beliau ulama yang mulia, yang karamah. Kemudian hana treb nibak nyan, 26 Desember, Allah menampakkan kekuasaannya lewat terjadinya gerhana, yaitu gerhana mata uroe cincin. Buleuen sa, nyang pertama neucok lé Allah, buleuen 1 Januari 2020, sidroe ulama tertua di Aceh, alumni Labuhan Haji, meurumpok beuet langsong bak Abuya, seleting dengan Abu Tumin Blang Blahdeh Bireuen, yaitu Abu Hanafi Matangkeh Matangkuli. Nyang kedua, Allah neucok sidroe ulama nyang na di Pidie Jaya, Abi Husin, Abu Husin Ijin Ulim Pidie Jaya. Beliau ulama kamoe di Pidie Jaya, walaupun hana meugah masyhur, tapi beliau ulama. Nyang keulhèe, Allah neucok Abi Najuddin di Mila Mali, Pidie. Nyang keupeuet ngon nyang keulimong, lam simalam ulama neucok pulang lé Allah. Nyang ka meurubah su sa, lagèe sat lom. Ha, ka putôh su nyoe, lagèe sat lom peugah su son. Nyang keupeuet, hana si lom. Nyang keupeuet dan nyang keulimong. Monitor hana meusulé mandua boh. Nyang keupeuet ngon nyang keulimong, lam simalam neucok pulang ulama lé Allah dua droe. Nyang pertama, bak jeuem poh 11 malam. Ya, ka mantap. Nyang mat lé kaji lah. Ha, nyang hana pun dan istirahat laju kaji alhamdulillah. Sabab meunoe Teungku lakèe meu'ah, meunyo monitor hana, nyan hana idéh nyang mana meuninggai. Ha, nyan ho sound system monitor, thank you very much. Nyang keupeuet dan nyang keulimong lam buleuen 1 Januari lam simalam dua droe neucok lé Allah. Nyang pertama bak jeuem poh 11 tanggai 27 Januari, uroe Senin malam Selasa, Abon Ridwan, bisan Abu di Kuta Krueng, khatib Masjid Besar Keudè Ulèe Glé, neucok pulang lé Allah. Kemudian bak jeuem poh 1 nyang keulimong droe lam buleuen 1 Januari, Abon Hasbi Kota Fajar. Kemudian dilikot nibak nyan, lam dua uroe nyoe adalah Ayah Leuge dan sidroe ulama tuha nyang na di Pidie, daerah Keunirè, neucok pulang lé Allah. Meunyoe meunan, nyoe inoe nyang peureulèe tatakotkan bèk bak corona. Pakon Allah neucok para ulama silih berganti. Hana meuleueng minggu, uroe nyoe dua uroe di sinoe ka neucok idéh, dua uroe di sidéh ka neucok di sidéh. Pakon demikian terjadi? Hadis Rasulullah, di saat donya nyoe keuneuk peukiamat, maka neuangkat ileumèe lé Allah. Cara neuangkat ileumèe lé Allah dengan neucok sahibul ilmi. Ha. Ha, nyoe Teungku kalon, sang putôh-putôh keudroe son nyoe saboh. Ka putôh su lom. Teugadôh su nyoe jiôh ju su keudéh. Ci Teungku kalon, ya. Bèk lôn treun lôn na mangat. Anyoe hai. Mana putôh lah? Cit lah. Ha, putôh. Buka. Ilôn keuneuk pasang son ni. Ha, jeuet kalon ju bak son Facebook Zubair, Zubair Bireuen son lôn. Ha, man. Hana dak kupeudeuh. Buka, nan deungoe lé ya. Ha, buka. Oh, lambat zat. Uroe nyoe mak meutuwah ureueng syiek lôn. Bak malam nyoe lôn peuturi bak droeneuh turi soe ulama. Bèk uroe nyoe tanyoe teupeungaroh tateunak-teunak, tacaci maki para ulama. Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata donya dan akhirah. Tuba liman arafahum wal wailu liman ankarahum. Berbahagialah bagi ureueng-ureueng nyang turi para ulama, dan celakalah bagi ureueng-ureueng nyang caci maki para ulama. Ulama adalah ureueng nyang sajan geutanyoe nyang leubeh ileumèe bak geutanyoe. Ék neupeubleuet mata geutanyoe taturi Allah. Ék neupeubleuet mata batén geutanyoe meu'oh ibadah keu Allah, maka dia adalah ulama lam kehidupan geutanyoe. Maka peumulialah para ulama, tuba akan bahagia di donya sampoe akhirat. Dan wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, celaka, binasa bagi ureuëng-ureuëng nyang caci maki para ulama. Umi, abang-abang lôn nyang na di lam Banda Peukan, na beungéh-beungéh keu ulama? Hana. Umi, lôn tuan dari Meureudu Pidie Jaya. Lôn jak keunoe lam buleuen Maulud, sang 3 buleuen sa uroe nyan, Teungku Haji Takbir nyang telepon lôn tuan, meuhubungi ngon lôn tuan dakwah di sinoe. Maka meunyoe kheun ureuëng awai, mangat jagong bak taseue, mangat haba bak na soe eu. Lôn tukang seue, droe tukang eu. Óh lôn tanyong neuseuôt bék tinggi-tinggi ureuëng tanyong. Na rencana peumalée lôn pat Meureudu kujak hana kan? Umi di sinoe na beungéh-beungéh keu ulama. Ha, ya kan mangat kan enak kayak gitu. Ngerti dikit lah, kenapa? Apa yang kau ngomong? Maka peumulia para ulama, walau uroe nyoe ka viral, cukup brat teunak ulama, tapi lam 2 minggu buleuen-buleuen nyoe hantom deuh ilée. Alah ka maté. Hoi ka Abu Syik, apa dia? Oh, cik ureuëng maté nah. Paléh-paléh uleue beunteueng. Bak meukaleueng han dilanggar. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Lom. Lom. Gimana palak ni? Adak pih na nyang beuheukeuen dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kan bijéh ureuëng bak ileubeueng asai mula. Aneuëk bajeueng asai mula. Ibu-ibu kenal ileubeueng? Ie lheueh manoe teubiet u likot, trang, apa, masa Indonesia pun na, ie lubang pun kheun. Nah, pokoknya ie teuboh nyan. Nyan bak ie nyan na cimi kalon, meunyoe ka meugalon, na aneuk eungkot haloh-haloh nyang ulée raya keunan. Itu namanya aneuk abi-abi, ya. Bahasa Indonesia aneuk abak-abak lah malah. Sebab hek teucut ngon abak awak Banda Aceh. Lah abak lah. Minyeuk dah. Dak jeuet bahasa Aceh mandum, ha? Oh, bék letak minyeuk biasa dah. Ha, meunyoe meunan mak meutuah, bék roh geutanyoe ureuëng caci maki para ulama. Kata-kata takzim penghormatan yang mulia kepada abi, abiya, abati, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na lam gampông nyang mulia nyoe. Tameulakée uroe malam bak Allah kepada alim ulama geutanyoe geubri keuseuhatan umu panyang lé Allah, beuék geubimbing geutanyoe, geupeubleuet mata batén geutanyoe untuk mengenal jalan yang sebenarnya, jalan menuju syurga. Kemudian penghormatan yang mulia kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, unsur muspika di Kampung Lam Banda Pekan. Kemudian kepada unsur muspika dari kecamatan, Bapak Kapolsek, Danramil, dan Pak Camat atau yang mewakili dan sebagainya. Kemudian penghormatan kepada para pemuda, para pemudi yang ka antusias dalam melakukan hal untuk dakwah, dan juga penghormatan kepada seluruh masyarakat pendengar dakwah yang ka hadir bak malam yang mulia nyoe. Oh, panitia. Lampu nyoe jeuet sut, Teungku. Lagée apui likot tu, dah. Ya, lampu putih. Nampak telur yang. Telur yang, telur yang likot. Ya, yang likot lom. Telur lom, telur lom. Telur lom. Ha, nyari, nyari. Ha, kata dia. Dia udah kan? Ilôn teuka putéh roh, teuka putéh lampu ni. Moga. Umi, ureuëng syiek lôn, dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Isra dan Mi'raj. Sigohlom lôn tuan peugah keu Isra Mi'raj, lôn na peutanyaan. Lôn tanyong bak droe. Na teumakot neuh keu virus corona? Kok kheun hana? Han. Na nyang ka bloe breuh tujoh boh sak teubiet-teubiet rumoh lé. Soe neukeu virus corona ngon keu nyang bi virus corona. Malam nyoe, meunyoe pengen bèk keunong virus corona. Malam nyoe, meunyoe pengen nak geupeujiôh lé Allah daripada virus corona, bèk neudeungoe haba-haba sigampangan lôn nyoe dum. Ka peugah nggak boleh keluar rumah, nggak boleh lagi ke masjid. Hai. Oi. Watèe tsunami nyang na tinggai di Banda Aceh nyoe peue ka tinggai. Meubeukan sitrok iblih-iblih ureueng nyoe ka hibi tamong lam masjid lé. Nyoe kulakèe meu'ah nyan na iblih nyan kawan nyoe. Nyan masjid rumoh Allah tempat kita beribadah. Virus corona itu makhluk Allah. Itu tentaranya Allah. Geujok tentara lé Allah karena rakyat maksiat kepada Allah. "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun," kata Allah. "Tidak kami hancurkan suatu negara kecuali mereka zalim kepadaku," kata Allah. Di saat Allah neujok bala lagèe nyoe lé Allah, di saat Allah neukirém tentaranya Allah, hana meucéh virus corona, Garut tentara Allah, tairan ababil tentara Allah, tsunami tentara Allah, gempa tentara Allah, tikoh tentara Allah. Bahkan karena rakyat maksiat kepada Allah. Meunyoe meunan dikala bala nyan datang daripada Allah, bèk taplueng bak Allah, dekatkan diri kepada Allah, berzikir, taubat, insya Allah ata nyan geupeujiôh lé Allah. Nam phom. Bèk teungoh beungoh nyan na kita kemana-mana. Nyoe meunyoe na i Banda Aceh nyoe kana peurintah yue tôb meuseujid, nyan tukang tôb nyan neutôb neulhôi-lhôi. Hana kupeugah, bangai trok u gua. Tho yue kèe yue, yue teutap di meurdung. Bangai klo pri, pangkat bibiraya dum. Nyoe nalek-nalek, bina kamera glang meurdung dak deungoe. Nyoe hai. Sibok ureueng nyoe lam meuseujid ka hanjeuet tamong lé, ureueng nyoe kana kudeungoe beurita Indonesia hanjeuet tamong lé, meunyoe ureueng teuk itôb Jumat. Lheueh tôb Jumat Ramadan tan lé ju. Pat bak teumpat lampu, peugah mai, peugah neubajeueng, pat tan soto. Pat lam Belaka, pat Malaka, pat Malaka, pat Malaka, kèe hana pat Malaka, pat Malaka. Nyang Malaka nyan tiep uroe rot dusoe neubajeueng, hana soe bicara. Asai bak meuseujid ka tapeugah dikir, nak mana carana ya, pap mah ya. Kecah, tengah bajeuh bu kecah keunoe. Mah jok teumeunak ngon bajeuh bu keunoe. Nyoe meurdu peugah abang malée matahu su meudaga. Ureueng-ureueng beu raya, nan jana preh-preh yu. Geuhon di 94 kilo, tapak beu 42, nan jana preh. Piruh nyoe, piruh jih, seumayang tan. Hai umpan tan. Nyoe malam nyoe neudeungoe dakwah, lheueh dakwah neutaubat, neulakée amphon bak Allah, nyang virus-virus nyan lam pageue iblu. Nan deungoe lé? Nyoe malam nyoe meunyoe peureulée lheueh dakwah tapakek cadar mandum. Na pakat? Nak gaka bèk lé tulon-lon, tulon-lon bak jalan. Buka. Berbicara masalah Isra dan Mi'raj, nyan ingat, kuteumeunak tok sigoe, hana kulang lé. Bèk tapeugah lôn teumeunak, nyoe refleks sigoe. Sigoe-goe kawa tadi. Isra dari Makkah Al-Mukarramah, ihok u Masjidil Aqsa Palestina geupeunan Isra. Dari Masjidil Aqsa Palestina sampai Sidratil Muntaha, langit ketujuh geupeunan Mi'raj. Ada orang yang mengatakan pada hari ini tidak ada Isra Mi'rajnya Nabi. Karena han mungkin terjadi Isra Mi'raj. Lôn ulang, han mungkin terjadi Isra Mi'raj. Ipeugah lé ureueng peugah, karena dari Mekah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina cukup that jiôh. 40 uroe jak 40 malam ngon kuda. Tapi Nabi Muhammad geu-Isra Mi'raj meunyoe tapeukoh ngon jeuem geutanyoe, bacut kureueng antara 3 jeuem atawa 4 jeuem. Maka na ureueng han patéh terjadinya Isra dan Mi'raj. Malam nyoe tajawab lewat ayat nyang Teungku Haji Takbir baca meunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Lôn ulang laju. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Asra, mi surah kamoe duek hidayah PA dua, ada PA lazim, ada PA mutaaddi. Kalimat asra, kalimat yang sudah dimutaaddikan. Dasar kalimat sebelum ziyadah bab sara. Sara berjalan sama dengan Nabi Muhammad geujak keudroe. Dikala kalimat itu asra, maka Nabi Muhammad Isra Mi'raj kon geujak keudroe, tapi neuba lé nyang ba soe, ba Allah. Lewat saboh kendaraan nyang indah dari syurga, nyang geupeunan deungon burak, blah uneuen Nabi Jibril, blah wie Nabi malaikat Mikail. Malam nyoe lôn tuan tanyong bak umi-umi, abang-abang lôn nyang na di sinoe. Kira-kira meunyoe Allah nyang ba neupatéh peue han? Meunyoe Allah nyang ba Nabi Muhammad begitu cepat neupatéh peue han? Lôn boh contoh. Dari inoe ho neupeugah. Dari inoe u Masjid Raya Baiturrahman padum minit? Hantom jak? 20. Aku 20 tadi. Dari inoe u Masjid Raya Baiturrahman 20 menit. Sama deungon neupé-pé Masjid Raya neujak neuwoe 40 menit. Lôn tanyong bak droeneuh, saboh binatang nyang na di gampông lam Bada Peukan, yaitu sidom. Ék ijak 20 menit u Masjid Raya? Singoh beungoh neucok bajée neujak seumayang suboh keudeh Masjid Raya, lam bajée droeneuh na sidom. Sidom itam. Neusok bajée neujak u Masjid Raya. Trok u Masjid Raya, neuseumayang sidom iteubiet, paih teubiet, paih kalon, oh, oh. Masjid Raya ko. Ilôn keusot. Lheueh neuseumayang suboh, abéh watée teungoh jeuem lheueh meuzikir-zikir, neuwoe keunoe. 20 menit jak, 20 menit woe, 40 menit, tamah ideh meunoe 30 menit, 70 menit. Sijeuem 10 menit, ka lheueh meuzikir-zikir, pé-pé Masjid Raya Baiturrahman woe lom keunoe. Sidom nyang na lam kéh trok keunoe u lam Bada Peukan iteubiet. Meurumpok ngon sidom. Itanyong lé ngon sidom, "Dom, na lôn bang dom. Ho kajak meunoe na deuh-deuh keu lé gob." "Jak Masjid Raya." "Pajan kajak?" "Teungoh 5." "Pajan kawoe?" "Poh 6." Sijeuem teungoh nyoe ikheun lé ngon sidom, "Peue pungo kah?" Bék lé tapeugah kajak u Banda Aceh, u Masjid Raya, meugampông blaih nan han trok kajak woe sijeuem. Iseuôt lé sidom, "Lôn ka lôn jak keudroe. Kiban cit lôn geuba lé pageusyi. Lewat kéh pageusyi. Lam moto lôn na sidom, jak pareksa keu na sidom lam moto lôn. Han mungken sidom nyang na i Meureudu 3 jeuem trok keunoe Banda Aceh, tapi trok lôn ba ilôn pat." Sama deungon sidom nyan kan ijak keudroe, na ureuëng nyang ba. Makhluk ba makhluk terjadi, apalagi Allah nyang ba makhluk. Hai. Hai. Nyoe singoh soe-soe na undang-undang lôn kawasan nyoe, meuseu na undang, meuseu, soe galak raya kan? Meuseu na undang-undang lôn, lôn dakwah daerah nyoe, panggong bék lagée nyoe. Beuteuhah nyang meudeh beujeuet grup-grup. Ha, beujeuet kujak-jak ngon sereti keu awak nyoe meunoe. Tapi alhamdulillah, tak kena bék jalan lé, bék si. Hai. Sidom nyang na di sinoe han mungken ék ijak keudeh meunyoe ijak keudroe, meulainkan na ureuëng ba. Meunyoe meunan lôn tanyong bak droeneuh, Allah nyang ba neupatéh peue han? Neupatéh peue han? Patéh. Buka. Seandai jih malam nyoe teupet mata geutanyoe, Allah geupeupet mata, teubleuet mata tanyoe warab, terjadi ataupun tidak? Itu semua karena hak bak Allah. Meunyoe meunan, nyang patéh Isra Mi'raj Nabi Muhammad adalah iman, kon akai. Lôn ulang, nyang patéh Isra Mi'raj Nabi Muhammad adalah iman, kon akai. Meunyoe ngon akai, han mungken itu terjadi. Pakon? Karena begitu cepatnya perjalanan dari Mekah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina. Yang kedua, tajaweueb, na nyang peugah Nabi Muhammad geu-Isra Mi'raj lewat lumpoe. Artinya kon tuboh lagée geutanyoe malam nyoe. Hanyalah lewat lumpoe, yaitu roh. Inan lam ayat nyan ada kalimat bi abdi. Setiap kalimat yang dikatakan abdi, ada roh, ada jasad. Nyoe malam nyoe nyang duek deungoe dakwah nyoe pat i luwa nyang peugah haba, nyoe abdi. Pakon abdi? Na roh, na jasad. Meunyoe roh tok iteubiet, teutap kalimat ruhi. Meunyoe tuboh tok hana roh, teutap kalimat mayeti. Mayet. Meunyoe meunan Nabi Muhammad geu-Isra Mi'raj beutôi lagée keuadaan normal, kon roh dan kon lumpoe, tapi lagée keuadaan normal, itulah hakikatnya Isra Mi'raj Rasulullah. Dari Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina, le that-that tantangan rintangan nyang neuhadapi lé Rasulullah. Sehingga na nyang hei Nabi blah uneuen Muhammad, na nyang hei Nabi blah wie Muhammad. Nabi hana neupeurumun, trok keudeh Masjidil Aqsa Palestina, Nabi neutanyong bak Jibril, "Jibril, peue tra nyang hôi lôn meunoe blah uneuen Jibril, dan peue tra nyang hôi lôn meunoe blah wie Jibril?" Maka Jibril neuseuôt, "Muhammad, seandainya gata takalon uneuen Muhammad, sunggoh umat gata jeuet keu Yahudi. Seandainya Muhammad takalon uwie, sunggoh umat gata jeuet keu Nasrani. Dan nyang keudua Jibril, lôn kalon sidroe ureuëng teungoh geubot bungkôh kayée. Kayée geubungkôh geubot, tapi han ék geubot Jibril. Di saat han ék geubot kon geuweuek kayée nyang ka na, tapi geucok laén geutamah lom. Peue makna Jibril?" Jibril menjawab, "Muhammad, nyan kheueh nyan tamsilan keu umat gata singoh. Umat gata saboh beuban belum selesai, beuban laén ka meutumpôk lam ulée. Saboh peukara gohlom selesai, masalah laén ka meutumpôk-tumpôk lam ulée. Uroe nyoe geutanyoe memimpin diri sendiri belum mampu, tapi pikiran cukup rayeuk untuk memimpin nyang leubeh rayeuk. Nyoe pribadi geutanyoe han ék tapimpin Teungku. Jaroe geutanyoe, mata geutanyoe, gaki geutanyoe, anggota nyang na bak tuboh geutanyoe wajéb pimpin. Tapi gohlom siap kita memimpin pribadi kita sendiri, tanyoe ka tahawa beujeuet keu pemimpin nyang leubeh rayeuk. Nyoe keuh nyoe akhlak umat Muhammad. Masalah nyang ka na gohlom selesai laén tumpôk, utang nyang ka na gohlom na mutang peue laén. Nyang pokok jih nyoe beuna. Nyoe keuh nyoe keuhidupan tanyoe umat. Nyang keupeuet Jibril, lôn kalon sidroe ureuëng inong Jibril cukôp tuha. Tuha that-that Jibril. Tapi pakaian nyang geupakèk cukôp lagak, perhiasan nyang geupakèk cukôp lagak, sehingga gara-gara perhiasan lagak nyan hana deuh tuha bak ureuëng inong nyan." Geuseuôt lé Jibril, "Muhammad, nyan kheueh nyan tamsilan donya Muhammad. Seumaken siuroe donya seumaken tuha Muhammad. Tapi umat gata hana teuingat keu donya ka tuha. Pakon? Umat gata dipeulalai deungon gejolak indahnya dunia." Umi, na neuthèe donya padum ka umu? Nyoe donya ka tuha that-that, that-that tuha. Tapi uroe nyoe geutanyoe hana sadar, teungoh ipeulalai lé keindahan donya, teungoh ipeulalai lé fasilitas-fasilitas nyang na lam donya, nyang lagak-lagak, lalai ngon ata lagak nyan tiep uroe, tuwoe keu umu donya nyang tuha that-that. Nyoe malam nyoe lôn peugah bak droe, nyoe donya teungoh didakwah geutanyoe uroe nyoe. Donya teungoh ipeulalai geutanyoe lewat 4F. 4F. Yang pertama fashion, yang kedua food, yang keulhèe fun, yang keupeuet film. Nyoe peuet boh dakwah donya keu geutanyoe dan keu aneuk geutanyoe, sehingga tanyoe hana sadar umu donya tuha that-that. Yang pertama fashion, yaitu gaya udép. Kalon uroe nyoe tanyoe gaya tameuudép hana meucocok lé, han cocok iduek gaya udép bak ureuëng Islam, kon lagèe ureuëng Islam. KTP Islam, agama Islam, dumpeue Islam, indatu Islam. Tapi gaya taudép tanyoe lagèe ala-ala kafé meunan. Fashion. Bak peugah haba, "Ya Allah, ya Rabbi." Bak ikot model, "Ya Allah, ya Rabbi." Bajèe peue tra nyang na lam Instagram bloe bagah-bagah. Nyang ureuëng inong. Siuroe uet-uet Instagram. Peusan bajèe Levina, Javina. Deungon buet. Bloe nyoe, bloe jih nyoe gohlom na laén ka meuet fashion. Peugah haba pih lagèe nyoe, "Ya Allah, ya Rabbi," tilo-tilo hana meu-o. Tinggai cit di Aceh, nanggroe Aceh Darussalam. Peugah haba bèk sok-sok Syahrini. Tanyoe aneuk Syahrono. Gak-gak tanyong, "Neuk, gampông lam Bada Peukan pat, Neuk?" "Kasih tahu enggak ya?" Hai beutôi hana kuteupah, pengen tahu aja tahu banget. Nyan meunyoe biasa ngon bahasa lagèe nyan, teumaté lagèe nyan lagèe. Nyan trok lam uruek geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Kasih tahu enggak ya? Geuteupeue malaikat hana kupiah lagèe. Yang pertama fashion, gaya. Nyan bak peugah haba, "Ya Allah, ya Rabbi, awak-awak lôn, daerah lôn lom meudidik. Asai ka jak kuliah keunoe Banda Aceh, woe gampông, waduh, mak, oh, mutake." Ih, mak, oh, batèe lupi ka glu. Nyan tadi gantah, teueng teugantoh, "Astagfirullahaladzim, atubu ilaih." Peugah haba bèk miyueb that hari nyoe, biasa mantong. Nyan neukalon nyang muka-muka ponsel, demi na bak moto, na bak jalan, na nyan peugah haba bahasa Indonesia. Dek, oh pulsa. Ada apa, Bang? Oh pulsa. Ada apa? Pulsa. Kasih pulsa 50 ribu. Oh, adek nggak bisa bahasa Aceh. Pat tinggai keu lam prit nyang ma keu. Lam prit tinggai bahasa Aceh cit. Ék minyeuk mboi that. Meunyoe ék minyeuk ka peugah haba hai inong meutuwah lam-lam seumayang ék minyeuk teungoh. Usalli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbil qiblati, Allahu Akbar. Bèk ék minyeuk tanyoe biasa mantong. Bahasa nyang paleng hebat bahasa Aceh. Hana beutôi. Bahasa nyang paleng paneuk bahasa Aceh. Air bahasa Indonesia lhèe boh huruf. Bahasa Inggris water limong boh huruf. Kon wartel. Air kelapa, coconut water. Nyang meunan? Ha, bahasa Aceh padum boh? Air, i. Kelapa, u, i, u. Pergi, jak. Pulang, woe, lapar, deuk. Biasa mantong, bèk sok-sok hana mampu. Nyan na awak meureudu nyang meurantau keunoe, tagoe keudeh beugöt peugah haba. Bèk tagoe keudeh, nyak awak ho jak lé nyan. Nyoe meunyoe meurumpok ngon lôn di Banda Aceh, singoh awak gampông lam Banda Pekan, bahasa Aceh. Nyoe Teungku Syukur ya nyang dakwah ureueng nyan, bèk tu. Ini Teungku kemarin ya, kuyok alet ma tu. Dia tu. Tapi lôn kalon Meulayu bunoe ureueng nyoe peugah haba bahasa Aceh. Ureueng inong na meunan, beugöt-göt bèk lé that ék minyeuk. Nyang peurtama fashion, kamoe nyang agam-agam, nyang muda-muda, idakwah lé fashion ureueng nyoe. Geubloe Honda lé yah RX King, hanjeuet keuneupot sot gantoe keuneupot racing. Beuraya su deng deng deng. Kuimum ngon seumayang. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Lewat jih maghrib. Kuimum, inna sholati wa Suzuki wa Yamaha. Yo hai. Fashion dakwah gob. Nyang keudua, idakwah lé gob lewat food. Putra food, makanan, bahasa Aceh, eumpeuen. Nyoe uroe nyoe tanyoe jameun ngon uroe nyoe beda that-that. Yoh manyak-manyak lôn mak lôn woe sikula lôn SD lôn buka tok raga. Mak lôn geuramah-ramah pisang, geucoh geukheun gudong-gudong. Geucok boh pisang geuramah-ramah, balong ôn geureuboh geucang-cang lom u geukheun lugok. Boh bi geureuboh geucèt warna pelangi lom u geukheun boh bi pelangi. Bada jameun, boh bi geuramah-ramah, boh bila geuramah-ramah, nyan teuma bu jameun, nyan makanan jameun. Uroe nyoe na lom mantong nyan. Pat tacok. Teubiet keunan hamburger, burger, KFC, oh, KFC. Lawét nyoe kana ayam geprek. Oh, trok ayam geprek. Ayam tangkap, ayam lepas, ayam Pak Ulis, ayam Pak Kumis, ayam Pak Jenggot lé hana lom trok. Nyoe teuh uroe lalée ngon eumpeuen teungku teubiet jak pajoh eumpeuen tok-tok. Na sibuleuen ngon eumpeuen inoe ka jak keudeh u bak teumpat itreun kapai, gorengan Kak Ida. Kak Ida. Apa itu pun tu? Maghrib-maghrib ka hanya salah mantong gorengan Kak Ida ni. Dengan Kak Ida gamboro pun tu. Di uroe tanyoe ngon peuasan lé leuho ka teubiet hai lakoe jisaut. Nyoe bukon ma aneuk miet droeneuh. Lheueh hasa pakat teubiet. Nyoe bukon. Eumpeuen ulée-ulée kan? Ayam penyet, ayam geprek, ayam kupruk, ayam tangkap. Lôn tanyong bak droen manok nyan manok potong bukon? Ha. Binatang nyang paleng idiot lam donya hana laén sitok manok potong. Ci tamong lam geurupoh manok potong, ci tamong lam geurupoh manok gampông. Yak dang manok gampông, beutôi tu. Ci tamong lam geurupoh manok potong, mana itu beutôi na? Tahu tak? Lam gampông ureueng agam bak keudè kupi, ci beuet saleuem, "Assalamualaikum." Teuntèe pajoh manok potong tu mah. Nyang keulhèe dakwah donya uroe nyoe fi fun, tempat nongkrong. Uroe nyoe tempat nongkrong cukup lagak, dipeulalée generasi uroe nyoe. Aneuk muda-mudi lalée bak wifi, lalée bak keudè kupi nyang na wifi. Lalée main game 24 jeuem. Dakwah nya kafir kepada umat Islam. Hana tathèe donya seumaken tuha, tapi seumaken canggih. Uroe nyoe aneuk muda-mudi tuwoe meukawen ngon game. Meugalak ni. Kadang nyang bak jih, hana ka meukawen droe keuh. Padum umu keuh. Hana ka meukawen. Padub umu? Keu 30. Mah na dalam kawin? Teungku, jih lhèe limong ka hana kawin lom. Tatanyong jih gob mungkin. Aneuk muda lalè ngon game PUBG. Lalè ngon game Mobile Legend. Lalè maén ngon game uleue teuh uroe, game uleue. Lheueh nyan ka mabök ngon uleue. Lalè ngon uleue nyan hai teupeue uleue-uleue droe ka tuha hai teupeue. Peugah lé hai tameukawen jeulamé meuhai that, ék tarumpok jeulamé. Malam poh 8 lalè bak game, suboh tawoe u rumoh. Lheueh suboh teungeut groe, seupôt teubiet lom bak game lam panjang meurumpok meukawen. Meuh padub simanyang meunan Aceh. Dua peuet ke? Ah, dua peuet teuthèe lidah tu. Aneuk muda gampông lam Banda Peukan peubuet. Jak bak peuet. EU. Meukeuleuh na seuôt di mantong. Meunyoe EU sibak 10 ribèe, meuh simanyang 2 juta peuet, 240 bak baru na meuh simanyang. Teukeudi ék ibloe meuh 20 manyam, ci neulhôh sigoe. Teukeudi ék ibloe meuh 20 manyam gara-gara EU, ci tanyong padum bak ka EU. Ha ék kubilieng, meunyoe kusambong trok Jakarta. Hé, ku ho ka aneuk muda malam nyoe golom-golom kawin deungon keunoe. Donya karab kiamat aneuk muda, bèk akhirat han donya tan tinggi-tinggi deungoe. When you, oh, let's go. Nyang golom kawin deungoe keunoe, nyoe malam nyoe peusan lôn adak jeulamé 2 juta peuet meukawen. Tapi mita peurumoh nyang lagèe Nabi yue mita. Bèk hék mita péng 2 juta 400 simanyam, ma aneuk miet 20 manyam, tamah asoe kama, sigoe meukawen habéh péng 70 juta, teuh tawoe u rumoh ka lam meutuha. Nabi neupeugah lam saboh hadis. Ubé lé, Umi, aneuk dara lam Banda Peukan padum pasaran? 20. 25, eh. 25. Aci kalon hi. Ya, na pun apa thun 25 hai puang goin. Hai, komisar beraya kai. Nyan na mana halong, nyan ingat malam nyan peuthun 25 jadi haruk meukeuroi. Mampu cit malam nyoe le dakwah duk pakat di kudeh ngayah nyak, lé-lé mayang seungoh tulak ju lé. Tengah lain pikir tengah. Aneuk muda deungoe keunoe, malam nyoe meukawen lé gata jangankan 20, 30 manyam ba. Tapi peurumoh gata beulagèe Nabi peugah. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin. Meunikah lé gata ngon ureueng inong kareuna peuet peukara. Nyang gohlom meukawen deungoe, nyang ka lheueh deungoe mita labo treuk. Nyang peurtama mita peurumoh yaitu bi jamaliha, keucantikan. Itanyoe Abu peureulèe peurumoh beulagak. Lagak nyan meurut droe teuh. Pakon teungku peurumoh beulagak? Nyang peurtama bèk tuwoe tapuwoe. Kadang-kadang na peukan, na acara pasai malam teugoe-goe. Na geumeukawen 20 thon hantom geuba ma aneuk miet. Geukheun dikeue, "Dek, na lôn cut bang, 15 thon tameukawen dua hantom tajak u keudè lam buet meusigoe. Jadi malam nyoe tasok bajèe tajak u keudè na pasai malam, gèt cut bang." I peurumoh kok seunang, 15 thon hantom geuba. Lheueh meukawen, lheueh sok bajèe beudôh jak trok keudeh pasai malam, geukheun lé lakoe. Tatamong gata ju ilèe keunoe dalam bak pasai malam, lôn neujép kupi. Teungoh geujép-jép kupi ka bola Barca ngon Madrid. Abéh bola geuwoe u rumoh, ka bak pasai malam geujak u rumoh geuwoe. Tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Ho teuh tabuka pintoe. Ibeudôh sinyak. Hana mak i rumoh. Hai jak mak keu malam-malam. Yeh, kon neuba lé ayah meunoe pasai malam. Ya Allah, tinggai mak keu bak pasai malam. Nyan deukon tinggai ayah. Efek warna salah piléh demun. Nyang keujeuet malam nyoe aneuk muda nyang gohlom kawen, mita dara barô, peurtama beulagak-lagak itu relatif meurut pandangan pribadi. Asai ka lagak bak mata droe ka jeuet, bèk tanyong bak gob. Peunteng bak mata droe beulagak, bèk sibok jak tanyong bak gob. Droeneuh nyang jeuet keu mak ureueng agam, bèk le that protes. Peugah bak aneuk, "Neuk, nyang meukawen gata, doa bak mak." Padum na mak, na mak ka meunan. Aci mak kalon, aci mak kalon. Uku. Pakon meunan hi sigura goh hi. Oh neukheun aneuk gob hana meu'oh saoh hi. Neubeudôh neulhôh droe neupeuhi. Nyoe nyang peurtama beulagak, amanah lôn malam nyoe mita lagak bèk bak Facebook. Awak inong bak Facebook meuramah ujong. Bak Facebook putéh cilik tajak toe ngon plôk son bacut taho. Ya, nyang peurtama beulagak. Nyang keudua mita dara barô bimaliha nyang na harta. Maknanya bèk sama-sama gasien meukuwin lam tika. Nyang keulhèe, Nyang keulhèe mita dara barô binasabiha, nyang le keuturonan. Na nyang peugah binasabiha, bèk meukawen ngon keuturonan lamiet. Kalon mak dara barô pakiban, kalon ayah dara barô pakiban. Surah binasabiha kalon ureueng inong nyang le bijéh keuturonan. Pakon meunan? Tujuan meukawen untuk peule umat Muhammad. Lagèe hadis Nabi, "Tanakahu wa tanasalu." Meunikah lé gata manök beule-le. Dum na le, beubèk itu meukreueh ôn punyueng. Abu bak manök neuraéh. Hak ék neubeudôh neuseuk. Nyang sinyak meutamah. Dan nyoe pih peungeut lé gob dua anak cukup. Malam nyoe lagèe-lagèe item na hembo ju. Peue dua 10 neuk sapo mita neuk. Nyoe nyang golom-golom kawen telepon calon. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Droeneuh aneuk keupadub. Lôn bang aneuk keuphon. Na dawa keu hana lé bang lôn sidroe tok seuôt pending siat. Telepon nombor 2, dek, heeh. Aneuk keupadub, lôn aneuk keulimong, pakon, na dawa keu 15 teuk likot. Ha, ngon nyan meukawen. Tujuan meukawen peule umat Muhammad. Nyang keupeuet mita dara barô diniha nyang na agama. Gara-gara keupeuet nyoe gadôh laén. Nyang peurtama hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keuturonan, meunyoe hana agama. Maka nyang peurtama, dahulukan calon dara barô gata, ureueng nyang na ileumèe agama. Cukôp peungaroh teungku bak ma aneuk miet. Hadis Nabi, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong adalah guru pertama bagi aneuk. Maka tamita mak aneuk miet geutanyoe, tamita peurumoh geutanyoe. Ka tanyoe bangai agama, ka tanyoe hana muphom agama. Tamita ureueng inong teuh nyang mengerti agama. Pakon? Teugantung that aneuk tanyoe carông ngon han carông bak ma aneuk miet. Meunyoe ma teungak-ngak, aneuk tinggi-tinggi. Nyang meupatéh di kuaci kala aneuk don, pakon aneuk don tinggi-tinggi, ma ingun. Nyoe aneuk muda nyang ka meukawen mita dara barô bèk saboh lumbôi ngon droe teuh. Ka droe teubangat peurumoh peucarông. Meurumpok peurumoh ureueng jak beuet, na gak beuet nampak ila teuk, na gak beuet dua titi. Tanyong jeulamé padub 10, 15 ba pakon pasti. Nyang ka 20 jih, gli teuh. Nyan walaupun 10 manyam ka pasti calon ma aneuk miet tanyoe ureueng gèt. Maka malam nyoe peusan lôn, ho ka aneuk dara, ladies-ladies lam banda peukan. Jangan bangga anda mempercantik wajah anda, memperelok tubuh anda, keelokan tubuhmu, kecantikan wajahmu hanya membuat pria menatapmu. Tapi mulai malam ini perbaikilah akhlakmu, perbaikilah budi pekertimu. Kebaikan akhlakmu, kebaikan budi pekertimu membuat para pria menetap dalam kehidupanmu. Update status, like and share. Nambom, ilong abu kan teuingat lôn watèe masa muda-muda droe. Na teuingat ngon Rhoma Irama? Rhoma Irama na ikheun lagu, aléh duet, aléh ngon Rita Lahim, aléh ngon Rita Sugiarto, nyang ka tuwoe lôn. Pokoknya watèe nyan syuting, lôn syuting watèe nyan, ka tuwoe lôn. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu. Bercinta karena dasi, sisi akan segera basi. Bercinta karena gincu, cucu akan segera layu. Cinta kepada sidroe ureueng inong karena ureueng inong nyan lagak, bodi lagak. Watèe saat lagak nyan gadôh, bodi nyan ka gadôh, gadôh cinta. Galak keu ureueng agam karena gantengnya, karena pangkat jabatannya. Hilang gantengnya, hilang pangkatnya, hilang pula cintanya. Maka cintailah suamimu dan istrimu karena agama. Nambom. Wa bangsat nyang keupeuet dakwah donya uroe nyoe adalah filem. Lalée geutanyoe bak HP, lalée geutanyoe bak TV, lalée geutanyoe teuroe 24 jeuem ngon media-media, item TV, item HP, dan sebagainya. Ci kalon uroe nyoe geutanyoe ngon Quran soe le tamat HP. Di rumoh na ureuëng 10 droe lam rumoh, padum boh HP? Na nyang 20 boh HP, sidroe ureuëng dua boh HP. Tatanyong Quran padum boh, meusaboh tan. Tajak baca Yasin u rumoh gobnyan, "Teungku, teungku langkah u rumoh baca Yasin keu mak lôn, gét." Tajak u rumoh takheun, "Umi, lôn tuwoe kuba Yasin neucok Quran." Geuseutôt Quran u rumoh gob meurumpok. Teukeudi na Quran di rumoh gobnyan payah pruh abée ya. Nyan ban Quran. Uroe nyoe tanyoe hana cinta teuh lé keu agama droe teuh. Hana galak teuh lé keu ata droe teuh. Lalée ngon dakwah gob. Umi, ureuëng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Nyoe donya nyoe hana peue neumeubiet. Donya nyoe hana peue neumabéh. Karena nyang lalée droeneuh mita lam donya, abéh sirna. Hai. Deungoe dak? Awai mantong rupa siblah. Udeb tanyoe lam donya teungku, neudeungoe beugét, neudeungoe beugét, neupeubuet, neutaubat. Udeb tanyoe lam donya lhée droe ngon sagai. Padum droe? Lhée. Nyang peurtama ngon item meungon geutanyoe ot abéh nafah. Nyang keudua ngon item meungon ot binéh jeurat. Nyang keulhée na ngon item peungon tamong kubu bahkan tamong syeuruga. Nyang peurtama imeungon ot abéh nafah, nyang keudua imeungon ot binéh jeurat, nyang keulhée imeungon hingga tamong syeuruga. Nyang keusa, nyang keudua atau nyang keulhée neupiléh? Nyang keu mandum manusia bak abah piléh nyang keulhée, tapi manusia teuroe sibok lumboi sa, sibok lumboi dua. Toh teungku, nyang peurtama item meungon geutanyoe ot abéh nafah, nyoe lôn droeneuh nyoe mandum nyang ka trok keunoe. Ngon nyang peurtama imeungon ot abéh nafah. Toh teungku, fasilitas nyang tamiliki lé geutanyoe uroe nyoe. Kita punya pangkat, kita punya jabatan, kita punya kekayaan. Harta melimpah, na toko, na blang, na laôt, na bot, dumpeue na geutanyoe uroe nyoe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na saboh muka kidée nyang item lôb lam uruek. Nah. Hana. Uroe nyoe gara-gara kidée nyan han meurumpok jak beuet. Meugreb ka adan meugreb, tanyoe mantong buka kidée, hana teuputôp kidée meugreb ka tamong. Uroe Jumat ka watée jak Jumat mantong lalée ureuëng bak kidée. Malam han meurumpok ék beuet kareuna ya tutôp kidée hana soe lagot lé. Uroe nyoe gara-gara pangkat jabatan poh 8 beungoh jak kantô woe poh 5 seupôt, leulah capek, malam na peungajian han meurumpok jak, alasan lembur kerja di kantor capek. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baru menyesal, kantor kita tinggalkan, toko kita tinggalkan, pangkat jabatan nyang ipeusibok tanyoe lam donya uroe nyoe paleng seutia ngon geutanyoe ot abéh nafah. Na rugoe peue hana? Rugoe. Asai ka empat laju. Nyang keudua, nyang tem peungon tanyoe ot binéh jeurat soe? Uroe nyoe tanyoe na lakoe, na peurumoh, na aneuk, na syedara, na keurabat, na sahabat. Item peungon tanyoe hanya bak binéh jeurat. Nyoe lôn pingat abang-abang lôn, syedara lôn ban bandum. Droeneuh bék asai peungeut lé ngon. Malam nyoe peusan lôn tuan, silahkan anda berteman dengan teman-teman anda. Selama dalam pertemananmu ada manfaat untuk akhirat, lanjutkan pertemanan. Kalau pertemananmu tidak ada manfaat untuk akhirat, malah membawa malapetaka dalam kehidupanmu untuk akhirat, memutuskan pertemanan jauh lebih baik. Uroe nyoe le reuloh tanyoe ngon-ngon mah. Aneuk tanyoe SMP mantong di rumoh, SMA ka mulai teubiet bacut-bacut, kuliah ka ijak laju-laju. Watée ka ijak laju ka meuturi ngon-ngon, ka itoh piep sabe. Nyoe sabe bahaya dah lé ureueng. Trok bak boh 25 kana. Boh 100, boh 25, boh 30. Nyan sabe ya. Boh 100, boh 50, boh 100, 250. Boh 100 teuh hana péng lhée droe pajoh. Muphom boh 100 paket, paket 100 ribée, hana muphom. Oh, dia na paket sabe na, wak muek nyang le. Yo mak, berhati-hati ngon geutanyoe, paleng seutia binéh jeurat. Na lakoe neuh mak, nyang lakoe neuh, paleng cinta lakoe neuh binéh jeurat. Walaupun uroe nyoe bermalam-malam, unek-unek di hati dikeluarkan. Wahai adindaku Nurbaiti, iya kakandaku Bang Midi. Abang Midi cinta mati kepada Dek Nurbaiti, akan kutemani hingga ke kubur nanti. Eh, leuboh. Paleng seutia binéh jeurat geudong, lakoe pulang, lakoe, lakoe, lakoe nyoe, lakoe tom. Beukalon ma aneuk miet, ya Allah, nyak amah ka meuninggai. Tapi hana peue-peue, mantan lôn awak pih ka janda. Ya. Paleng seutia bak binéh jeuet, hana nyang seutia mak. Meunyoe meunan ureueng syiek lôn, bék lalée lôn ngon donya, donya Hidup di dunia bukan untuk dunia, tapi dunia untuk akhirat. Hidup bukan untuk hidup, hidup karena ada Sang Maha Hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati untuk hidup. Nyoe donya nyoe teuwoe bak Allah tinggai di likot, Teungku. Lôn tanyong, mak, teuwoe talop lam uruek, tapeulikot donya, pu tapeukeue donya? Tapeuli. Teuma ureuëng lét ata likot, na salah lét pu hana? Sidroe ureuëng geuplueng ukeue. Ho Teungku jak, lôn jak lét ata likot. Na peue? Donya hana peue lét, hana meurumpok. Teungku Mulyadi pendakwah Aceh geukheun saboh lagu, bunoe lagu gobnyan. Peuturot hawa nafsu, Teungku han habéh-habéh, peureuséh lagée tan meubileueng angka, sa dua lhée peuet limong nam sampoe 100 han putôh-putôh Teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, that hawa jeuet keu mandong. Yoh masa goh na gaji, hawa jeuet keu guru. Óh watée jeuet keu guru, teuma hawa laén lom han putôh-putôh sampoe kiamat donya, han putôh-putôh sampoe kiamat donya. Peuturot hawa nafsu. Lom. Mangat. Bak tapri, bak mangat. Nyoe mak meutuwah lôn deungoe mak lôn peugah saboh ceurita, na rugoe udeb tanyoe pu hana. Tanyoe udeb lam donya nyoe mak ibarat ureuëng galau, ibarat ureuëng susah teungoh malam. Meunyoe bahasa awak lawét nyoe, kita hidup ini galau. Meunyoe bahasa tanyoe jameun susah. Neudeungoe mak, neudeungoe beugét abu. Udeb tanyoe lam donya ibarat tanyoe sang-sang poh 2 malam susah. Beuban meutumpok lam ulée ngon ma aneuëk miet karu. Sehingga tacok honda bak tawét-wét, tawét-wét, ho ulée lé rhot. Rhot keudeh ulée lé, bak ulée lé nyan pih na hok tunyok-tunyok yuro, bak hok. Wai ulée lé rhot. Rhot keudeh ulée lé, peudong honda tajak, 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 bak ujong aneuëk batée taduek, ikeue tanyoe laôt. Jeuem poh 3 malam, tanyoe susah, taduek mata meublek-blek lam laôt, bak taraba-raba, raba-raba, meurumpok saboh kantong. Lam kantong na aneuëk batée. Tacok aneuëk batée, tacruk lam laôt, cok aneuëk batée, shh, bu. Kôb seunang até watée aneuëk batée meublum lam ié laôt. Gara-gara mita keulezatan su blum ié, hana sadar mata uroe beungoh iteubiet, lalée bak cok aneuëk batée tiek lam laôt. Tinggai aneuëk batée sineuk teuk mata uroe ka iteubiet. Paih geumat teunyata meublét-blét, paih geukalon kon aneuëk batée, rupa jih mutiara. Saboh kantong ijo rayeuk. Aneuëk batée nyan geubôh lam laôt, geupike aneuëk batée, teunyata watée teubiet mata uroe kon aneuëk batée, yaitu mutiara. Peunyesalan nyang cukup dalam, saboh kantong mutiara geubôh lam laôt, bak geunikmati suara blum ié laôt, mata uroe ka iteubiet. Peue makna mutiara nyang tabôh nyan? Peue makna su blum ié? Peue makna mata uroe iteubiet? Mutiara nyang tabôh nyoe ibarat umu nyang neujok lé Allah. Ho tapabéh umu bak tanikmati su blum ié. Peue makna su blum ié? Nyoe keuh nyoe bak tanikmati keindahan dunia. Hana sadar umu ka tuha, thée-thée iteubiet mata uroe. Peue makna mata uroe? Datangnya malaikat Malik Maut. Baru teukeujot. Barô meunyeusal cukup dalam. Hana sadar umu tanyoe ka 60, tapi gohlom na keubaikan tabandeng ngon keuburukan. Ingat abang lôn, abu lôn, hadis Rasulullah, "Man balagha arba'ina sanatan wa lam yughlab khairuhu ala syarrihi, falyatajahhaz ilan nar." Apabila sidroe-droe manusia ka 40 thon, gohlom na keubaikan tabandeng ngon keuburukan, gohlom na bak buet taat tabandeng ngon maksiat, gohlom na bak buet pahala tabandeng ngon dosa, falyatajahhaz ilan nar, siap-siap pribadi itu jadi penghuni neraka. 40 thon gohlom tem sadar, 40 thon gohlom taat, Umu 40 thon, aneuk ka teupeukawen, mantong lalée bak judi, aneuk ka teupeukawen, mantong lalée bak buntut, aneuk karab na cuco-cuco, seumbahyang gohlom teudong, pajan sadar secara meutuah. Mata uroe ka teubiet, trok malek mawöt barô teukeujot. Keujot malam nyoe hana payah yo keu maté. Adak yo that-that meunyoe ka maté singoh teutap singoh. Adak galak that-that keu maté, meunyoe gohlom maté teutap han maté. Hana peureulée yo keupada maté, siap tidak siap, kita wajib menghadapi kematian. Persiapkan bekalmu menghadapi kematian. Imam Al-Ghazali mengatakan dalam kitab Ayyuhal Walad, yang paling dekat dengan kehidupan bukan apa yang kita miliki, tapi kematian. Lagée toe mata putéh ngon mata itam. Lheueh dakwah poh 12, tabaca doa sama-sama tajak woe. Droeneuh neuwoe u rumoh, lôn peudeuet moto balek u Meureudu. Pastikah Teungku Syukurullah sampai ke Meureudu? Tidak, yang pasti mati. Droeneuh neuwoe neuéh, pastikah jaga singoh beungoh? Tidak, yang pasti mati. Nyoe beuna sajan Teungku. Bék sibok keu kiamat donya. Nyoe kana berita begini begitu lam Ramadan, begini lam Ramadan begitu. Hana payah pike keu kiamat donya, malam nyoe pike kiamat droe pajan. Keupeue sibok kiamat donya? Pike kiamat nyoe tanda jih. Ya kiamat droe na pike, lohô ka lheueh kada, suboh barô ka lheueh seumayang lagi. Hana payah pike keu corona, corona, corona droe jipike dah. Sadar. Maka bak malam nyoe Teungku meutuah, nyang dua boh nyan tinggai, neumita lhée boh malam nyoe, neumita, neumita syara lôn, neumita. Nyang peurtama tapuwoe u akhirat sadakah jariyah. Nyoe malam nyoe nyang kriet-kriet keunong corona singoh. Nyang peurtama seudeukah jariyah. Toh seudeukah jariyah? Harta nyang neujok lé Allah tawakaf untuk akhirat. Nyan ci lhôh droe, padub sapo na u akhirat. Ka dôh lhôh-lhôh corona di uroe. Ci lhôh droe nyang umu dum nan sapo, nyang igoe ka lagée igoe tiang gon ci lhôh. Oh, ka putéh ulée-ulée beutiek kuneng ah. Ci lhôh dum na ka akhirat, ka dôh di dunia pajan trok corona, nyoe Pak Gubernur ka gubernur cara buka pintoe beumeunang. Keupeue ya pike nyan hana peuurusan di uroe. Nyoe hana ureueng hana teubiet-teubiet lé. Agak bloe breueh 10 boh sak. Bloe keulokah lhée boh eungkot peunoh keulokah jilong. Deungon abéh breueh 10 boh sak kan tiga boh ka maté. Cuba pike nyoe malam nyoe ci pike that, "Ya Allah, umu lôn 40 thon, ya Allah. Ya Allah, umu lôn 50 thon, ya Allah. Dubna lôn ka abéh keu akhirat, ya Allah." Nyan ci pike that malam nyoe. Apa nah ni? Dah dang-dang hek mantong. Ureueng lagi tiek lam punggong di biru. Nyoe malam nyoe dakwah mudah-mudahan tu. Ada ka puléh hek udah malam. Dia legok sam dakwah, Teungku Syukur, Syukur toh Syukur mudah-mudahan tu. Nyoe malam nyoe mak nyak nyoe keunoe-keunoe gadoh tu. Nyoe malam nyoe hai abang lôn ci pike keu tuboh droe siat. Ci bayangkan dubna ka keu akhirat uroe. Ci lôn tanyong neuseuôt, soe treb udeb di donya ngon akhirat? Treb akhi. Meunyoe treb akhirat, beu le tamita donya peue beu le akhirat? Beu le akhirat. Meunyoe beu le akhirat, ot malam nyoe nyang ka neuudeb u likot, na nyang ka 40 thon, na nyang ka 30 thon, na nyang ka 50 thon. Meunyoe neujaweueb beu le tamita keu akhirat, nyang ka u likot le donya peue le akhirat? Ha, pajan neumita akhirat? Teungoh beungoh, teuh trok umu teungoh beungoh. Nyoe mulai malam nyoe abang lôn persiapkan keu akhirat. Neu-eu Teungku, neu-eu keunoe that. Uroe nyoe tanyoe keu agama kriet Teungku. Kriet keu agama. Contoh kamoe agam, kamoe agam beureutoh kriet. Uroe Jumat kamoe meujak masjid, kana geuhue celeng. Itu meulewat celeng Tuhan. Le lewat ngon masa. Bagian jô-jô tu. Asoe tan meusigoe. Nyoe mulai Jumat singoh. Watée neujak u meuseujid, watée na celeng ikeue muka neuh. Meunyoe hana neuculok péng, neuba karton, neugom karton lam muka neuh. Bék kriet, likiet, paléh lom teumpat. Bék kheun-kheun pidie kriet, nak inoe pi peuduek ureueng ban. Ikei beungéh ureueng deungoe pidie kriet. Nampak Teungku Haji awak jak pidie, cerita nyang Bang Haji, nah iya pidie. Peugah-peugah pidie kriet. Ho Kon tajak video klip, video klip, video klip, video klip. Dalam YouTube ka teubiet identiknya video klip. Nah, untuk YouTuber, pak. Nyan teurijak Jumat, padum na neutiek seudeukah lam celeng. Oh, na lôn tiek 2000 tanyong. Eh, cocok, ya Allah, 2000 péng lôn keu akhirat. Hai ureueng agam. Na neupeuhitong-hitong keurukok padum habéh péng sithon, na neuhitong? Peuhitong ilôn keunoe. Saboh bungkôh rukok mie rayeuk 25, rukok ubit 22 ataupun 21. Ardat karab 30 ribèe saboh bungkôh. Bèk tapeugah 30, bèk tapeugah 25. 20 ribèe sikali sithon. 360 uroe kali 20 ribèe. Itu biet péng 7.200.000. Ci tanyong bak tuboh droe, hai ureueng agam, "Ya Allah, lôn sithon keurukok 7.200.000, ya Allah. Na peureunah tuboh lôn, ya Allah, sithon 1 juta keu aneuk yatim? Na peureunah tuboh lôn, ya Allah, 500 ribèe sithon keu fakir miskin? Na peureunah tuboh lôn, ya Allah, 1 juta lôn bloe seumén 20 boh sak lôn jok u meuseujid? Na peureunah, ya Allah?" Tidak. Tapi keurukok mantong sithon 7.200.000, pahala han sapeue tan. Gohlom keu paket data. Paket data 4G, 75 ribèe 15 giga. Itheun 3 minggu, meunyoe video call 3 malam ka habéh. 3 minggu 75 ribèe, ci hitong siat bak duek, 3 minggu 75 ribèe. Sibuleuen 4 goe minggu 300 ribèe, sithon 12 buleuen 3.600.000 keu paket data, keurukok 7.200.000, 10 juta rab 11 juta habéh péng sithon kon keu agama, maka cilôh malam nyoe dub na sapo ka habéh péng keu akhirat. Nyoe nunggu bèk neukira tanyoe hana rôh lam pengkhianat ureueng. Nyoe tanyoe nyoe pengkhianat. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Na taturi lé gata pendusta-pendusta agama, na taturi lé gata pengkhianat-pengkhianat agama. Pengkhianat agama mereka-mereka yang menghardik anak yatim. Tabiarkan anak yatim deuk-deuk droe, itu pengkhianat. Tabiarkan hak fakir miskin, tatheun hak fakir miskin, itu pengkhianat. Maka bak malam nyoe, di gampông lam Bada Peukang, meunyoe mantong na anak yatim birok ie mata uroe mak meugang, lam Bada Peukang pengkhianat ngon Allah Taala. Meunyoe mantong na anak yatim uroe raya, mantong isok bajèe 3 thon nyang ka u likot, lam Bada Peukang pengkhianat kepada anak yatim. Di lam Bada Peukang, meunyoe mantong na ureueng gasien geuéh ubông rumoh tireh, mantong na ureueng gasien hana peue geupajoh teuh uroe, lam Bada Peukang pengkhianat kepada Allah. Itanyoe bèk pike bangka kaya droe deukah hai, hana. Nyoe ho ka umi-umi lôn, cukak lôn, ayah-ayah lôn, bak neuduek nyan neusadari malam nyoe siat. Putra neusadari. Ya Allah, aneuk lôn na lôn na pat lakèe péng, aneuk yatim pat lakèe péng. Uroe nyoe tapeugöt mulod cinta keu Muhammad, peugöt mulod sayang kepada Muhammad. Tapi keu aneuk nyang neubanggakan lé Muhammad, pakon tabiarkan aneuk nyang geusayang lé Muhammad, tabiarkan begitu saja. Nabi Muhammad ayah daripada aneuk yatim. Nabi Muhammad paling sayang keu aneuk yatim. Bak saboh beungoh Nabi geujak seumayang Aidil Adha. Nabi neuteubiet neukalon aneuk miet teungoh imaén meudandan syan-syan ngon ngon. Na sidroe aneuk miet diklik bak binéh pageue. Maka neudekati lé Rasulullah. "Aneuk, pakon gata taklik, neuk?" Aneuk nyan hana jiteupeue nyan Nabi. Iseuôt lé aneuk nyan, "Lôn hana lé ayah. Nyan ngon-ngon lôn na ayah. Na soe bloe bajèe uroe raya," bahasa tapeugah. "Mak meugang na peue ipajoh lôn sapeue tan. Ayah lôn ka gugur di medan peperangan ngon Rasulullah." Brok rôh ie mata Nabi. Geukheun lé Nabi, "Aneuk, tatem meusyara ngon Fatimah, tatem meusyara ngon Hasan Husein." Barô jiteupeue nyan Nabi. "Ya Rasul, lôn kôb seunang meunutông lé droen, ya Rasulullah." Geucok aneuk nyan geupuwoe lé Nabi u rumoh. Geubi makanan lé Nabi, geupeusok pakaian, geubi jajan lé Nabi. Sehingga aneuk nyan diteubiet. Imaén ngon-ngon nih, ka seunang geumbira, nyoe ban tingkat Nabi cinta kepada aneuk yatim. Mungken nyoe kheueh salah saboh penyebab uroe nyoe tapuih aneuk-aneuk Rasulullah geukirém malapetaka lé Allah. Rezeki geubri lé Allah na, tapi aneuk yatim iteumeung deuk-deuk troe lam gampông. Nyoe bak malam nyoe lewat mimbar dakwah nyoe, lôn mohon bak droeneuh, Lôn mohon bak droeneuh ureuëng syiek lôn, neupeugét santunan aneuk yatim lam gampông, atai peugét lé desa, sithon dua goe. Nyang peurtama malam dakwah, nyang keudua malam 27 Ramadhan. Tapeudong aneuk yatim, tapeudong droe teuh mandum-mandum sama-sama taseurahkan seudeukah keu aneuk yatim. Ubena rakyat jamaah taraweh beudôh com ulée aneuk yatim, pimpin salawat. Bayangkan Rasulullah seulaweuet lagée ku syekh pimpin meunoe, ya Allah, meuram-ram ulée tu. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Bayangkan kepada perjuangan Rasulullah. Bayangkan aneuk nyang tasantun nyan paki meunyo aneuk tanyoe nyang disantun lé gob. Uroe nyoe aneuk yatim nyan hana pat peugah haba, aneuk tanyoe na pat peugah haba. Uroe mak meugang hawa kungkot sie, "Ayah, lôn hawa até. Ayah, hawa lôn asoe reundang. Ayah, lôn hawa eungkot muloh teupanggang," na pat peugah lé aneuk yatim. Tapi pakon hana soe teuingat keunan bacut pih. Nyoe ho ka tokoh-tokoh lam gampông cukôp jai péng desa uroe nyoe, miliar péng desa. Idéh mainoe hom. Ipidie kriet-kriet tapi miliar péng desa.